Batata na bamama, mbote zeno e. Timoko tia lolo, ni tama tiwa wubasiri mu mbwata. Ni tama tiwa wubayirikiri cuve Matsoua. Ah, bunsani. Timoko tia lolo, ni tama tiwa wubasiri mu mbwata. Ni tama tiwa wubatituri cuve Matsoua. Ah, vraiment. Mbongolo mu nsi e. Batata na bamama, tiari tiatingi. Tiari tiatingi na bunsana. Nsamu wo. Ti bisi mavula, babingi bakuntele mbila ye ka tata. Bonso bu sa fwe. Aka bu luta yambula. Bo bata safula miti ya Matsoua. Bakongo, ko lwena o, ka lwena ko ko. Aka bu tutela. Nuit du Pool, kambo Nuit du Pool bu nwanina bantu ba le Pool bata ko mona mpasi. Nzo yeri kwa mu tula Matsoua mu mbwata. Mu nteka, mu nwa Matsoua, mu suba Matsoua. Ambo ka tala ka lutuzolo, tala ka lutuzolo lwaku. Mais tuvumineno fioti. Ambe vumineno culture ya Bakongo, Matsoua nwana kanweni. Matsoua bamindele banwondele. Matsoua mvumbi tibu kata mwini yo ko. Matsoua héros national. Ka beno lubongele Matsoua, lusiri mu mbwata za champagne na za vino. Lutekele Matsoua. Cuve Matsoua. Tiari tiatingi. Bunsana. Même dans leur folie, Bangala basiri wupangu mu mbwata ko. Bangala basiri ngwabi mu mbwata ko. Basiri Sassou mu mbwata ko, bo banteka. Bo ni batutaka beto, a bimpumbulu kwa bene. Ka buna beno bumpumbulu buyokele, Bangala beka babote. Bo babaka ku Mputu. Est-ce que vino lweka mona ko wu champagne ye nkumbu champagne de Gaulle? Champagne Leclerc, champagne Guy Moquet, aka boni tia buzoba. Beno mpe Bakongo. Bungu, ce qui est sacré pour un peuple ne l'est pas pour les autres. Parce que Matsoua, ba Bweta Mbongo, ba Simon Kimbangu, ba Simon Toko, ba Mama Ngunga, bata bo babansoni kwe beto symbole sacré zena. Ka beno lubongele Matsoua, lusiri mu mbwata. Kambo, soirée yo ni mu tota mbongo zi lusila aider bantu ba ku le Pool. Mais tuleno photo za bantu bata mona mpasi. Tuleno photo za bantu be mu site. Ambo ka bio ni ntia bifwe. Tala ka luzolo lwa Bakongo ko, tuvumineno. Nlemvweno, tuvumineno. Le Pool, yo ta tola le Pool. Nuit du Pool. Ah, mais le Pool, bala ba le Pool, be vutu lomba bantu ba le Pool ma livret ya Dieu. Bantu ba le Pool, be vutu kanga bantu ba le Pool, ba baneti ku makala. Bele badika gazon. Bantu ba le Pool, bele vutu bonga bantu ba le Pool. Bele losa mamba bawondele. Nuit du Pool. Donc, le Pool nsangi yena. Kwe bantu banata mundele ku le Pool. Kwe les populations locales. Nsamu wa ta Matsoua, babingi luvweza Matsoua ku le Pool. Babingi bu tola nkumbu Matsoua, beno titantu tieneno. Tala ka lutuzolo lwa ko, mais tuzitiseno. Tuzitiseno, beka lusafulandi Matsoua bwabo. Bantu mpe batukwe zitisi mpe, babele kuna. Kuna ku bata nwa Matsoua, babonga Matsoua, banwini, ah, tunwini Matsoua. Ah, cuvée Matsoua. Bo mpe bakwe zitisi, bakwe namuni nsamu. Mora batata Michel Rafat. Bo batukwe zitisi, bakusiri bata Masengo ma Mbongolo. Lukwe yende mo, lukwe zonzele culture Kongo. Busiri batata Nawa. Bakwe tangi nkunga, batengi nkunga mulari nani yula. Ka lwele kuna. Ku basiri Matsoua mu mbwata. Ku banwini Matsoua. Basubiri Matsoua. Ambo tala mundele siri bobo baketi ta. Tia racisme. Ka beno lusiri bo. Tala ka lubela Bakongo ko, bwe luketi sa. Ni bwawu bobu lusiri. Ka lutuzonzela ni le Pool. Le Pool nsangi kwa yena. Mais valeur yo lusafuri, Matsoua kasala muntu wa le Pool ko. Matsoua yika héros national. Ba Opangault, babwabana na Matsoua mu boloko. Opangault tala wasa lancer appel. Bakuma mundele bungu Matsoua, babwabana na Matsoua mu boloko. Avant kafwa, beri kwe mutala. Tabe kitakeri taka ti akani. Valeur zo za Matsoua tufweti na zangula. Bungu l'Amicale, presque la FANC yakota yo. Ka beno muntu wo lubongele lusiri mu mbwata ya vino. Aba nani bahonda Matsoua? Bo basala vino. Bana basafula Matsoua. Bo basala champagne. Beto bu tuzonza nsamu, nsamba batsamuna. Bo bu tubingula ata Matsoua, nsamba tutsamuna. Mais beno luyirikiri champagne, luyirikiri vino, lusiri photo ya Matsoua. Kuna mpe ku lule yirikila malaki meno, ka mo malaki ma Kongo, ou malaki ma le Pool. Luvutu lubonga cuvée Matsoua. Ambe koko kasafula kwa bantu kwa. Ka o, dieno ka dieto kwe. Dieno ka dieto ko. Aka beno bata Matsoua, bambuta ti balutusisila ni mikwa. Beno bata Matsoua tuta bingula, nta kuma ta ntoto. Beno bata Matsoua. Beno wo lufwiri, kamba beno lufwiri. Beto ka tuta na ngolo ko sinwanisina bawu bana. Ka beno lwayenda. Tuka mbatukulu a nsi, te lolo, lweri mu kandedi dia Kongo. Lweri mu kandedi dia Kongo. Tuka Ngipiti ti haha twena. Beno tuta ma bingula, lwe kusi mu Kongo. Beno tuta ma bingula. Bamama Ngunga, bamama Kimpa Vita, bata Simão Toko, bata Kimbangu. Mfumu zeri neto, ba roi babansoni tuka mbatukulu a nsi ti lolo beri kwe tunati. Bamama Nkenge Lufula, beno bamama Nkenge Lufula, beno bansoni. Telameno songeno bantu bo nlembo yi. Basongeno nlembo, beto ka twena na ngolo ko. Zi tubanwanisina. Ka beno, kandedi, di bakwa mu vweza. Lubonge, babongele Matsoua basiri mu mbwata ya malavu. Nge lendi bonga mwa mesiri mu mbwata ya malavu. Ape lemi ya ntoto. Tala ka lutuzolo lwaku. Tuvumineno. Nlemvweno bungu le Pool nsangi kwa yi. Ku le Pool kwe ba Popo, ku le Pool kwe ba Lungari, ku le Pool kwe ba Sara, ku Lupulu kwe makanda na makanda. Mundele bantu babingi nata ku Lupulu. Bungu ba miliciens beri kwe landi bamama zeto, beri kwe ba se violer. Ba miliciens beri kwe windi bisikoti bankaka zeto. Bamandala bawu bo, ka beri bantu ba beto ko. Kwe bawu bia ce qui est sacré, ni bio bia mindele. Bia beto ka beri sacré. Bungu na ntotolo wiri mia tukuka. Même identité yeto ya Bakongo luwukiri yo. Nlemvweno. Tuzitiseno. Ni lusanti ka lutuzolo lwako, mais tuzitiseno. Ntiangu tuta ma bingula ko beno lwayenda. Baluletieno meso ku lwatuka. Taletieno ta Matsoua wu basiri mu mbwata. Bamunwini. Bamusubiri. Tala mundele siri bwa wubo, wahonda ta Matsoua. Bo tuketi ta, ti racisme. On a tué Matsoua. Maintenant, on le met dans les bouteilles. On le boit, on le pisse. Ambe yo racisme yiketi ba. Tala mundele siri bo. Ka beno luta bwa sa. Kambo bantu ba Lupulu. Beno bantu ba Lupulu. Bantu ba mpamba mpamba. Beno Bakongo, bantu balanda mundele. Parce que yawu yo c'est, yeka mépris. Yo yeka haine. Yo yeka kulu. Bangala ka basiri abo ko, Bangala batusiri écrasé. Bakotese bantumi ku koko, bayirikiri bantu. Bakotesa banzimba ku Lupulu. Batomo tusafula. Bakaka ka batula wa luturi beno ko ti babongele Matsoua basiri mu mbwata. Batata ti, niati Bakongo, totie Matsoua na mulangi, tomeli ye. Tala Bangala ni bo basa. Bwe ta kitita. Bawu mpe bantu bena wo kuna Bangala, dans leur folie, ils n'ont même pas osé même mettre Sassou dans une bouteille. Ka beno lusiri bo. Tiari tiatingi. Mvutulu karila. Mbuta zi tuzitisaka. Busiri ba Michel Rafard. Mbuta zi tuzitisaka busiri ba tata Nawa. Mbuta zi tuzitisaka busiri ba tata Masengo ma Mbongolo. Mbuta zi tuzitisaka. Lwele kuna. Bakaka ka lwela kuna ko, ka nkumbu za ta mwini. Mu nkanda mi bakabiri. Ka lwena la sima bala bo ko, vous êtes partis trop loin. Bungu bawu mu logique yawu ya babele ya safula Matsoua. Mais beno lendi sa ti kani ko ku luta kwenda ka kwawu ko kwe. Il y a des limites. Ka lwena la tula Matsoua mu mbwata ko, a Matsoua bamindele bamuhonda mbwata yo ya vin ya bamindele. Mbwata yo ya champagne ya bamindele. Cuvée Matsoua luta ta mpe luta nwa lunwini Matsoua. Bo baka busafu. Ka o, dieno ka dieto ko, ka beto ako. Mais bo bayenda, balusonga nlembo. Bo bayenda, balutala. Bo bayenda, balusungamana. Beto ka twena na ngolo ko zi tulunwanisina. Ka twena mpe na ndangu ko yi tulunwanisina. Ka nsamu luyirikiri. Zabeno nsamu luyirikiri bo wusala ha ntoto. Mio miamiansoni mi tukwe yiriki ya tusala misa, mais wawu wo sala wusala. Bo wusala. Nkumbu zeno mu batole zo. E ta Ngambe, e nani, wo watula ta Matsoua mbwata. Ni bo batela. Ta Mungula wateka ta Matsoua. Mais beno luhondele ta Matsoua. Bongo miti yo luta bwisa. Mora vidéo yayoka wo, ta Nitu Samba, wazonza mona ta Ntungamani. Oh, Matsoua, c'était le premier sapeur. E ka lawuka, luta lawuka. Matsoua siri katuka ku Kongo, wiziri ku Mputu, wizi yirika association mu nwanina ba yandi kuna. Beno vous le ramenez au niveau ya sapeur. Ni nzi, ambaka mio mi lusiri na ba Cobra beno tia différence yo. Cobra ni wele kubula, Beno luta honda symbole. Ni luta honda symbole. Ntoto luwukiri, mia Bakongo luwiri wuka. Identité ya Bakongo luwukiri. Beri Bakongo, oh, kati ka Bakongo ni beto, beno ka luna Bakongo ko. Bwawu bu ni Matsoua, lweka safula. Ka o. Tubinguri ku beno lwa yende, tuka mbatukila ntite lolo. Beno lwa yenda, beno lwa yenda, baletieno meso ku lwatuka. Beto ka twena na ngolo ko, si tunwanisina bantu bana, ka beno telameno. Lwa basonga nlembo yi. Songeno kwa nlembo. Ka lubetandi e. Songeno nlembo ka lubetandi. Dieno ka dieto ko. Tiari tia tingi. Amba ka bu ntia busafu bantu na bawu. Bu ni ntia busafu e. Bu weka busafu, ko kweka safula. Nuit du Pool. Bantu ba le Pool lubakisa. Kambo lubakisa. Seno photo za bantu bo be mu site. Seno photo za bantu bata mona mpasi. Bantu ngati baba sensible, babonga mpata bahana. Soirée zi baha ba, zi sa organiser ba Ivoiriens bu bele guerre. Mais bima biana ye, ana kuna na sa tota binkuti, bienti bia lombo vutu lwata bala ndele hana. Seno lancer appel. Bantu be kuna mu mpasi bena, on lance un appel à la diaspora congolaise. Soirée, par exemple, de collecte des fonds ou soirée de collecte d'habits, batambika ku bantu be mu site. Mais pa lubongele Matsoua lusiri mu mbwata. Wata tokota, ti a, ka matanga ako, ka malaki ako. Bantu mvumbi dia bu zaka ku sangi zena. Bantu bakaka mu site bena. Ba orphelins babingi beneto. Mu mpasi twe le Pool kwa kangama kwena. Militaire ku mwakaka za katukiri ko. Tala tima tuyirika diji pour alerter la communauté internationale. Nti bantu bana bakondolo nzonzi mu mpasi bena, dila bata dila. Pour alerter la communauté internationale du génocide yibele kune. Ni tiawu tio tulendi yirika. Ka mu kwe tina ko. Ambo ka bo bele, hana ha bena. Bu bata tala, ambe ni kati ka tiari. Oh, beno ka luna Bakongo ko. Tala Bakongo lubele ka luke tia sa bo ko. Parce que Nkongo limite zandi za kazebi. Ka beno lusumbukiri zo. Ça me rappelle, nsamu weri tâka, ministre Mabiala, oh, les terres de Mayanga appartiennent à la France. Ni nti nsa kwa. Bungu lubongele mbwata yo ya champagne yirika à la France. Lubongele mbwata ya vin yo yirika à la France. Lusiri photo ya Matsoua. La France wuka safula, wuka nata en déportation. Waba honda, ti bu mvumbi ka tabakiri yo ko. Ka tuzebi ako ye balosa yo. Ka beno lubongele lusiri muna. Bantu mpe luta tumisa wo bawu ba corbeau. Ka zabeno ti Nzambi yo ya ba corbeau, Ta Nzungu wabatika yo. Ta Nzungu weri na bilandi beri mulandaka. Ba tata Laurent Nkunku, yandi tata Nzungu bu kafwa, il est resté dans la lignée yina ya tata Nzungu. Tata Nzungu Malasu bu kakatuka ha. Tata Laurent Nkunku est resté dans la lignée. Bana bakaka baberi bata tiakaka, bata barika ta tiakaka wele yirika. Kuna ko ba tiakaka, bana balwata kaki. Donc, ku bobo luta zonzela, ti oh ba matsouanistes, oh ma ba corbeau babele kuna. Fola tomo zaba, ka bo luta ta. Ngunza zazingi zeneto. Mais Nzambi yo luta ta beno, matsouanistes, nkumbu ye kuna. Dibundu dia bisinti. Dibundu dia bisinti. Lendi vutu yika Matsouanis corbeau. Ni bawu bana, bana ni ba corbeau. Bo bakaka bangunza. Ba corbeau balendi yata kwe bata tiakaka, kwe batiakaka. Ezo zakaka ngunza. Donc batata na bamama, tiari tiatingi. Mio mi luta yirika, mio mi luyirikiri, zabeno ti nsamu ni nsamu tukwe yiriki ha ntoto. Tsonama wutsonamaka, mora mu tsoneka tuta tsoneka. Loi ye koko, batâka ti loi d'enregistrement. Mora me bu luta zonza miami bo misala. Mio mi luyirikiri beno mpe misiri. Génération zikwiza, bu batola nkumbu za bo balubele ko. Tia batata Michel Raffe, bo bayenda kuna ku basa Matsoua mu mbwate. Wo bata Masengo ma Mbongole, wo weri mu organisation yina ya batula Matsoua mu mbwate. Ha bata Ngambe, wo weri wabaka idée ya batula ta Matsoua mu mbwate. Donc, zabeno ti ni bo baluzonzela mvula zikwiza. Parce que nsamu mi luyirikiri mia tiari, mia bunsana. Wo waluturiri beno ka yena muntu ko, ndombo tia yizila mundele ku Mavula, turiri wo. Ka yena muntu ko, turiri wo waluturiri beno. Wo waluturiri beno. Ka yena timpumbulu ko tia tula wo. Sassou Nguesso dans sa folie n'est même pas arrivé mu bonga mu turi Matsoua mu mbwata. Ni yandi kata nwa, bobu lusiri beno. Ta cuvée Matsoua. Beno kati ka bimpumbulu lwena. Beno bimpumbulu lwena. Ka o dieno ka dieto kwe. Bakulu balutala, balusonga nlembo. Parce que mi luyirikiri mia bunsana. Tala ka lutuzololo ko. Tuzitiseno nlemvwelo. Bungu le Pool nsangi kwa yena. Le Pool, Bukongo, tala nge Nkongo, bo nwani nabo. Tala ka Nkongo aku, bo teka bo, bo titula bo mbalango. Wabaka mpata, bu fiya, bakiri mpata. Bukongo, bo nwani nabo, tala nge Nkongo, tala ka Nkongo aku, teka kwaku bateka wabaka mpata. Le Pool, bo nwani na yo. Tala nge musi Le Pool. Ka bo kwe ya teka. Tala ka kuna ko. Parce que ntoto wo ka wa nge ko. Nge mundele kwa wa kunata. Ambe babingi twele be ku nsi za bunzenza. Nsi zo za bunzenza tala ya nge ko, kunwani na yo ko, eh? Kunwani na yo ko. Donc, tiari tiatingi. Ka o, mio mi luyirikiri. Bo tuwa mia kwa, seka vumbuka, Nzambi bo kalupina. Tala mbongo lwele bonga ku Bangala, bo tuwa wa kwandi mbongo bayele bonge, duka miduka. Tala muntu waswemi ko manima ko, moneka mimoneka, tulombele kwe beno bakulu. Seno nsami na nsamu miamiansoni miaduke. Tala mbongo balaba ko, tala mbongo bayele bonga ko, tala mbongo baswekele ko, tala ka mie miyokele ko, mbaneno sempelika. Sempelikeno e. Matsoua basafuri, ka bawu mpe beno basongeno lembo. Mio miamiansoni miswekamane, miamoneka, bantu babazaba bawu ka banani. Bazaba ka kwe bele bongela mbongo zi bayirikiri Nuit du Pool. Bazaba ka tia tima. Beno tulombele beno lwa yenda. Bata Matsoua. Bata Mbweta Mbongo, bata Simon Kimbangu, bata Simon Otoko, bamama Ngunga, beno e ba, bamama Mafuta, lweri mu kanda dia Kongo. Nkumbu ya Kongo kalaba kuta laba yo. Matsoua, wubasafuri, ka basongeno lembo e. Tiari tiatingi. Samu ni mio kwa mibele nani mo, tele bo ndembolo kwani, E nkasukulu, e tia.